Uh, mantap, mantap ini guys. Besar guys. Oke guys, jadi dapat berapa ikan tadi guys? Nggak sempet terekam karena memori HP habis. Jadi kita ambil lagi HP satunya nih guys. Nanti kita rekam lagi. Mudah-mudahan dapat lagi yang banyak guys. Belum ada pergerakan guys. Kita tunggu-tunggu aja. Ya. Selamat guys, ada pergerakan. Yang ini dari tadi diam. Kemungkinan. Aduh, habis umpannya betul. Kita simpan di lantai. Nah, ternyata sudah habis ya umpannya guys. Kita isi dulu umpannya. Isi mati dulu guys. Terlambat guys. Mantap, mantap ini guys. Besar guys. Aduh, mantap sekali guys.
lihat guys, sebesar apa guys. Oh, satu tangan guys, besar sekali nih guys. Jadi pancingnya itu guys, ada ini, ada koinnya, ada maharnya guys. Jangan salah, ikan juga harus ada maharnya. Oke, kali ini sudah layak konsumsi, jadi kita kasih masuk di karamba lagi. Oke, kita lihat dalam deh. Mudah-mudahan kali ini dapat guys. Aduh. Sudah mulai kita gerakan. Cepat sekali habis umpannya. Coba kita pegangnya aja guys. Sana sudah mulai di bawah guys. Ya. Oke, mainkan. Oke, jangan ragu-ragu. Silakan dimakan, jangan ragu-ragu. Aduh, padahal nyantol. Kita kasih masuk di karamba lagi guys. Sudah mulai ada pergerakan lagi guys yang sana. Oke, yang ini kita kasih masuk lagi di karamba. Jadi jangan lupa guys, ikan nila itu mengandung kolagen, salah satu kandungannya. Jadi dia salah satu manfaatnya memperhalus kulit.
Oke, jangan lupa konsumsi ikan nila.